Mohi e motle wa lenaneo leo le ratang, lenaneo la beke le beke, lenaneo la Sesotho Sermons and Programs. O amohelehile kwano he hoseng hona wa sabata se molemo, sabata se monate, sabata sa Morena Modimo. O ntlong e nepahetseng kwano thutong eo re tlo e fumana tsatsing lena ka molomo wa ntate Mokhitli Morake. Ntate Mokhitli o luotla a dutse ka lwane la UK ka mane. Se buang se game ka mo Morake a ko ba dumedise babuhi ba hao. No, ha ke lebohe moholo ke dumedisa babuhi hohle moo ba shebelletseng ba le teng. Ai, ba bata ka nnete ka kwano. Ke Maria maholo se Ehlile ke lebeletse jwalo ba ka mona ka gona ho mofuthu hlabula jwale tlameha ebe lona serame se ya le otla ka ho la UK ka mono. Hana hore o toropong efeng ka ho la UK ka mono? ke ka mona ka Dundee ka Scotland. Yona hodimo mane moo hlileng serame sena se leng matla. Se be haholo. Le ka tla kgetha option-nyana ke shebile tjena. Ke sure. Ka nnete Morena Modimo a nne a be le wena ebile re a leboha ha o iphile nako ya hore o tlo ba le rona tsatsing lena, o tlo re fa bohobe ba letsatsi. Ke dumela hore Morena Modimo o file hore o ko tlo re arolela tlasa sehloho se reng Tholoana ya Moea, the fruit of the spirit, Tholoana ya Moea. Mme ka nnete we are eager ebile re labalabela ho utlwa hore na sehloho seo se re tshwaretse eng e se ka Morena Modimo a ka ba le wena. Ha ile nako ena mohi e motle ke nako e mona e ke e rate hore ke o hopotse hore re otla ka mahlakoreng a mabedi, re otla ka YouTube-ong ka mona, re otla le ka Facebook-ong ka mona ke choose my ikgethela. Mme ke hore o hopotse mohi kapa ba o bohe le bona bana beno, metswalle ya hao, basebetsi mmoho le wena, hore ke nako yane ya lenaneo le monate la Sesotho Sermons and Programs. Ya o dumedisang, ya o amohelang, ya bile a tla o tsamaisetsa tshebeletso ena letsatsi lena ke wa hao wa ka mehla, ke Thapelo wa letete la mohale. Mme ke re dula o phuthulohile hobane he o tlile ditabeng tsena tse monate, ditabeng tse nepahetseng tsa Morena Modimo. Ke o hopotse hape hore haeba ho na le dipotso tseo ka bang le tsona nakong ena eo re ntseng re o ntso o ithuta ditabeng tsena tseo ntate Mokhitli a tla re fa tsona, kapa hona le dikopo tsa thapelo, kapa mohlomong o na le ditlatsetso, comments, o tlo bo so o di type he leboteng leo o leng ho lona. Re tla be se re tlo di sheba boleleng ba beke kapa bekeng ene re tlang re e shebile. Ntle le ho senya nako he e re tle re meme monga mosebetsi ona a tle a tamele a tle a nke taolo ya leleme le kelello ya ntate Morake, empa hape le kelello le mmele ya rona bamamedi. Ha re inamise dihlooho thapelong. Ntate wa mehauhelo, ntate wa Morena le Mmoleki wa rona Jesu Kriste, ke rona bana Jehova, re iname ka pele ho bonamelo ba maoto a hao. Ntate ya matla ohle, re tlile mona re nyoruwe, re labalabela ho tlatla nyorollwa ke wena ka ditaba tse monate tse re tshwaretseng tsona. Re leboha moholo eo mo kgethileng e le molomo wa hao wa letsatsi lena. Re leboha ka ena ntate Morake, re kopa o tlo ko kene kelellong ya hae, pelong ya hae, lelemeng la hae di laolwa ke wena tsatsing lena, hore ntho tsohle tseo o batlang ho di bua e tle ebe tse tla o halaletsa, ebe fela tseo wena o batlang ha re di tseba tsatsing lena. Mme le ha o ntso o bua le rona, le yena ka tsela e tshwanang, e ke ditaba tsena di ka kena ho yena a tswa mona e le motho a ntjhafetseng, a ithutileng. E ba le rona Jehova, ha jwale re tla mamela, o re thuse re be le pelo ya mamelo le focus, hore re tsebe ho tloha mona re ka nnete ho ile ka hwa molemo hore ebe re la ra tlatla ithuta ho wena tsatsing lena.
tsena ntate halelang re di kopa re tshepile lebitso le matla la morena le mmoloki wa rona Jesu Kriste. Amen. Amen. Ha ke se ke entse jwalo ntate Morake, ke kopa hore ke tle ke o siye le tsona o tswe le tsona morena Modimo a be le wena. Ke lebohe moholo, ke lebohe sebaka seo morena Modimo a re neileng sona tsatsing la kajeno hore baratuwa re be mmoho lenaneong lena la rona Sesotho Sermons and Programs. Re leboha Modimo ka tsela e makatsang hore le selemong sena e ntse le yena ya tshwereng lenaneo lena mme a tswela pele ho le hodisa. Ke thapelo ya ka hore le ka nna la tswela pele ho hlonolofatsa batho bohle, Basotho bohle le bohle ba utlwang puo ena ya Sesotho, mme ke thapelo ya ka hore molaetsa o ko fihle ka puo e re utlwisisang. Ke tlotla e kgolo ka nnete ho boela ke na le lona hape tsatsing lena la kajeno, mme ke dumela hore morena o tseba seo re se hlokang mme o tla kgona teng ho fihlella ditlhoko tsohle tsa rona ka mohau wa hae. Jwalo ka ha moholo a sa hlalositse hore tsatsing la kajeno ke tla be re shebane le sehloho mono Tholoana ya Moea, mme se ntse ke dumela hore ke mantswe ao re la ka nka utlwa pelenyana maphelong a rona. Buka e re tla be re shebane le yona baratuwa tsatsing la kajeno ke buka ya Bakgalata, mme Bakgalateng mono re tla be re shebane ka tsela e kgethehileng haholo jwang kgaolong ya 5 moo e leng horeng ke hona teng mona mantswe ao re tla be re a shebile tsatsing la kajeno a tswang hona teng. Ke rata le ho leboha moholo ka le bamphato wa hae ka nnete ka hore ba ne ba tswele pele ho sebeletsa Basotho le ho fihlisa molaetsa ona o molemo ka puo ya bona. Morena ka le hlonolofatse moholo le malapa a lona le ka mosebetsi ona o moholo o motle le o etsetsang batho hore ba kgone ho utlwa efankgedi. Le ntle le tshenyo ya nako ke tla kopa re ke re bukeng ya Bakgalata, mme buka ena ya Bakgalata re fumana testamenteng e ntjha jwalo ka dibuka tse ngata ka hare ho testamente ena e ntjha. Ke lengolo le ngotsweng ke moapostola Paulus, mme kutlwisiso ko re moapostola Paulus o na ngolla lengolo lena ho dikereke tse phatlaletseng tsa Kgalata. Moapostola Paulus ha re bula ho Bakgalata kgaolo ya pele re fumana ke moabua a re kgaolo ya pele ho Bakgalata, mme re bala temana ya pele o re ke le Paulus moapostola e seng ka batho le ha e le ka motho, empa le ka Jesu Kriste le ka Modimo ntate o mo tsositseng bafung. Ke ena le baena bohle ba ho nna ke ngolla dikereke tsa Galatia, mme dikereke tsena tsa Galatia baratuwa ke dikereke tse nentseng di hola jwalo moapostola Paulus a di sebeletsa le ba bang ba baapostola ba di sebeletsa hore efankgedi e ke fihle, jwalo ka ha molaetsa o ntso phatlalla le tsatsing lena la kajeno ka tsela tseo ntse le molaetsa ona wa bophelo o ntso phatlalla ka teng. Tshimolong ra tseba le utlwisisa hore boholo ba molaetsa o no le haholo ho Majuda, mme moapostola Paulus o na kgethilwe ke Modimo hore a lo sebeletsa baditjhaba ba seng Majuda ka madi, mme dikereke tsa Kgalata di ne di kopantse Bajuda le baditjhaba, mme ke moo re fumanang hore moapostola Paulus a kgethilweng ke Kriste ka Modimo ntate ke moo a ngollang dikereke tsena. Mme re tlo ithuta haholo tsatsing la kajeno ha re ntse re tswela pele hore sepheo sa hore moapostola Paulus a ngole lengolo lena la Bakgalata ke hobane a na leka ho hlalosa ntlha e nngwe ya bohlokwa ha ho tluwa tabeng ya pholoho ya motho, mme ntlha eno ke hore motho o pholoha kapa motho a ka bewa ya lokileng
ha re sebedisa lentswe la sekgowa hore motho a ka etswa righteous ka mohau wa Modimo hang fela a dumela. Mme ka ho kerekeng ya Bakgalata re tla fela re di botla dihlohong dikgaolo tsena ho fihlela be re fihla ho ya bohlano. Re fumana mona ho kgaolo ya pele Moapostola Paulus o maketse haholo ha re sheba temaneng ya botshelela o re ke maketse ka hobane le setse le tlohetse ya le bitsitseng ka mohau wa Kriste le phakisa ho fetela e fang kgeding esele. Go tlisisa hore Bajuda ba ne ba le ka hore dikereke tsena tsa Kgalata kutlwisiso ya bona e ne le hore motho a tla a beuwe ya lokileng kapa motho a ka a tokafatswe haeba ke tla sebedisa lentswe le jwalo ko hore o tshwanetse a bolle. Go tlisisa hore ka nnete palo ya Bajuda e ne le hore ba tshwanetse hore ba bolle, empa Moapostola Paulus yena ho ya ka taelo ya moya o halalelang thutwana e tlisa ko hore motho hore a beuwe ya lokileng o bewa ya lokileng hang fela ana le tumelo ho Kriste. Mme hore ke maketse haholo ho lona batho ba dikereke tsa Kgalata hore le se le tlohetse thuto e re le neileng yona, thuto ya hore motho hore a beuwe ya lokileng ke ka tumelo fela ho Kriste. Mme ha re ya ho kgaolo ya bobedi re fumana hore Moapostola Paulus o hlahisa ntlha e nngwe ya bohlokwa mona o re ho temana ya 20 kgaolong ya bobedi o re ke thagisitswe le Kriste, mme ha e hlole e le nna ya phelang empa e le Kriste ya phelang ka ho nna. Mme jwale ha ke santse ke phela nameng ke iphelela tumelong ho Morena. Moapostola Paulus ra utlwisisa hore e ne le Mojuda ebile ha itlhalosa yena hore o na fetisa dithaka tsa hae ha o tluwa tsebong ena ya ditaba tsa Bojuda, ha o tluwa ditabeng tsa melao o na fetisa le thaka tsa hae. Mme ha hla itlhalosa o re hona bukenyana ba Kgalata hore ha no ho tluwa tabeng ya ho hlokofatsa badumedi e ne le nna ya ka teng. Moapostola Paulus o hlalosa hore ha no kgonala o na ka shwella Bojuda, empa ha moya o halalelang o fihla o mo fetola. Moapostola Paulus o ngola sena hore nna ke thagisitswe le Kriste, empa ha e sa le nna ya phelang ke Kriste ya phelang ka ho nna, mme hore ke iphelela tumelong ho mora Modimo ya nthatileng a ba a itella nna. Kutlwisiso ya rona hore kapa Moapostola Paulus se a ratang ho se hlahisa mona hore motho o bewa ya lokileng ka tumelo ho Kriste. Ho bolla ha o thuse ka letho, ho bolla ha ona se ka se fetolang mothong ha motho a sena tumelo. Mme ha qetella kgaolong ena bobedi o re temane ya 21 ha ke etse mohau wa Modimo lefela hobane ha e ka ba ho loka ho tswang molaong e ka ba Kriste o hlwetse lefela. Kriste o hlwetse lefela ha e le hore motho a ka bewa ya lokileng ka baka la lebollo, e le hore Bajuda bana ba ne ba kene, baruti ba bohata ba ne ba kene ka hare ho dikereke tsena tse re di fumanang a di ngolla lengolo lena, ba ne ba ruta hore baditjhaba ba tle ba amohelwe ke hang fela ba ka bolla. Empa pejana dikereke tsena ne di rutuwe hore motho a ka lokiswa kapa a ka beuwa ya lokileng hang fela a dumela ho Kriste. Kgaolong ya boraro o qala ka kgalefo e kgolo, mme ke sena se bua a re jo ba Kgalata mawatlating na le loilwe ke mang ha le tla lesa ho utlwa nnete lona bao Jesu Kriste a kileng a tshwantshwa pela mahlo a lona jwalo ka hoja a thagisitswe hara lona. Mana ke mantswe a matla haholo, le loilwe ke mang hore le se le kgutlile nneteng e go le neilweng yona,
nnete ya gore motho o bewa ya lokileng, ke rata e hatella ngwaneso gore motho o bewa ya lokileng e seng ka mesebetsi a e etsang empa ka tumelo ho Kreste. Le loilwe ke mang bakgalata hore jwale le kgutlile tseo le ne le di rutuwe mme se le rata ho latela dithuto di se le nang. O tswela pele hore naneng ha re ya ho temana ya 24 hona kgaolong ena boraro, o re ka mokgwa o jwalo o buile ditaba tse ngata ka nnete hara lengolo lena hona temane kgaolong ena, empa fela ha sa lo qetella o re ka mokgwa o jwalo molao e bile modisa wa bongwana ba rona hore isa ho Kreste. Hoba re utlwisisa gore Majuda a na ruta mona hore motho o tshwanetse a shebe melao eno e ne ba e neuwe ke Moshe, e ne le hore moapostola Paulus o hlahisa taba ena kgaolong ya boraro hore molao o no na le molemo wa ona, mme molemo wa ona e ne le fela hore disa hore isa nneteng. Mme nnete ena hore motho o kgona ho bewa ya lokileng ke Kreste. Molao o no supa o re supisa ya tlang e leng Kreste, konyane re hlabetsweng madi a diphoofolo ana kekebe a lokisa motho, empa ne le setshwantsho fela se re isang nneteng ya hore Kreste Morena ke yena a pholosang. Mme o re molao ona e bile modisa wa bongwaneng ba rona ha ntse re ya nneteng ena, molao ona o re thusa ho fihlella ho yona. Empa jwale re se re fihlile ho Kreste, empa o re kgaolong ya 25, empa tumelo ha e se e tlile ha re sa le pusong ya modisa eo. Ha tumelo e se e tlile se re dumela ho Kreste ka tumelo e seng ka tse tshwarehang, modisa ena ha sa le molemo. Ho so le molemo jwale ke hore re dumela ho Kreste. Kgaolong ya 20 temaneng ya 28 o re ha ho sa le Mojuda le ha e le Mokgerike, ha ho sa le ya ruileng le ha e le ya sa ruang, ha ho sa le monna le ha e le mosadi, hobane kaofela ha lona le ntho e le nngwe ho Jesu Kreste. Ha e qetella kgaolo ena e re mme ha e ba le ba Kreste ke moo le leng leloko la Abrahama le majalefa ka pallo. O hlalosa hore baditjhaba ba ka go kereke ena kgalata ho sa kgathalatsehe hore ke mofuta efeng, e ba ke Basotho, e ba ke Mazulu, e ba ke maeng, ha o kgathalatsehe hang fela ba le ho Kreste, ha o sa na phapang, ke ntho e le nngwe kaofela le ntho e le nngwe ho Kreste. Ha o bohlokwa hore o tshwanetse baditjhaba ba bolle hang fela ba dumela le bona ke bana ba Abrahama ka tumelo. Mme sentse re atamela mo re yang teng baratuwa kgaolong ya 4, moapostola Paulus o re ke tlo nka fela ho qetela e leng temana ya 31 o re ka baka leo bana beso ha re bana ba ya rekilweng empa re le ba ya sarekwang. So nthwana e hlalosa mona ko re o na bontsha mohlala a gare mme a bua ka mo a hlalosa ditaba tsa bo hore Isaka e ne le ngwana wa tshepiso. Ra tseba go la etsalang bukeng ya Genesis mo e leng Abrahama ba tlakale leano ha ba ntse ba emetse tshepiso ya Modimo re phethahale, mme ho hlaha ngwana mono. So ntho e bua moapostola Paulus mona hore kaofela hang fela le dumela hobane Abrahama o na bewe ya lokileng ka baka la tumelo, hang fela o dumela le wena ngwana Abrahama. Mme re kena kgaolong ya 5 e leng yona e re tlo tadima re tlo sheba mahlo a rona re tlo beha ho yona, mme re tadimisise hantle hore morena ona a reng ka sebopua sena se setjha se dumetseng ho morena. Hopola hore motho re a beuwe ya lokileng ke ka baka la tumelo ho Kreste, mme Kreste yena ka moya o halalelang o na le matla
a ho re thusa re le bana ba hae hore re fetohe re tshwane le yena ka semelo. Mme re tlo sheba hore ha motho a sa le ho Kreste, semelo sa motho ena a dumelang ka tumelo e leng ngwana Abraham ke motho ya jwang na? Ha re nka kgaolo ena ya bohlano, re tlo qala temaneng ya 16, mme yona re fumana e re, mme ke re tsamayang ka moya le se ke la kgodisa ditakatso tsa nama, hobane nama e na le ditakatso tse lwantshang moya, mme le wona moya o na le ditakatso tse lwantshang nama, mme ntho tseo di emellana ho lwantshana hore le tle le se ke la etsa tseo le di ratang. E ka re ha le tsamaiswa ke moya, ha le pusong ya molao, mme mesebetsi ya nama e pepeneneng. Re kena mesebetsing ya nama e leng horeng ke mesebetsi eo motho a e etsang ha e le hore ha so be le tumelo ho Kreste. Ke mesebetsi eo motho a e phethisang ha soka a nka kano ya ho latela Kreste. Mme kgaolong ya temaneng ya 19 e re mesebetsi ya nama ke ena, ke ho feba le ho boka, ke bonyala le bootswa, ke ho rapela medimo ya bohata le boloi, ke hloyano, ke dikomang, ke mona le bohale le dikgang le diphapang le dikgaohano, ke mohono le dipolao le botahwa le meharo le dintho tse jwalo, tseo ke le bolellang jwalo ka ha ke se nkile ka le bolella hore ba etsang tse jwalo ba keke ba rua mmuso wa lehodimo. Mmuso wa lehodimo o keke wa bonwa ke batho ba ntseng ba etsa mesebetsi ena nama. Ha fetola mawa Moapostola Paulos o kena temaneng ya 22 e leng sehloho sa tsatsi la kajeno seo re shebanang le sona baratuwa, mme o re teng, empa tholwana ya moya ke lerato le thabo le kgotso le sebete le kgauho le molemo le botshepehi le bonolo le boitshwaro. Kgaolong ya 20 temane ya 23 o re ha ho molao o hanang tse jwalo, mme bao e leng ba Kreste ba thakgisitse nama le dithato le ditakatso tsa yona. E ka re ha le phela ka moya, a re keng re tsamaye le ka moya. Ha lentswe lena empa le sebediswa, re utlwisisa hore le hanyetsana le tse tlileng pele. Ho tshwana le lentswe Senyesemaneng le tla re but. Lentswe lena empa le fetola, ha o rata, moelelo wa se bueng pele, le rata ho hanyetsana kapa le bapisa tse tlileng pele le tse tlang ka morao ho lona. Ho temana tse tlileng pele ho lentswe lena re fumana hore mesebetsi ya nama ke ena. Moapostola Paulos o e behile mesebetsi ya nama, mme o kgothaletsa bakgalata hore mesebetsi ena ya nama e pepeneneng ke ena, empa tholwana ya moya ke lerato. Tholwana ena ya moya ha se tholwana eo motho a ka iphumanelang yona fela, ha se ntho e semelong sa rona re le batho, ha se ntho rona batho re ka kgonang hore re be le yona, ke ntho e tlang ka tumelo ho Modimo. Empa tholwana ya moya ke lerato. Ke rata lentswe le sebedisitsweng mona Bibeleng hobane ha re sheba
dintho tse tlileng ka morao ho lentswe lena Tholoana re bona ke dintho tse mmalwa empa lentswe la Modimo a le fose hobane hona le seo le ratang ho se rutwa ho re ruta sona mona hobaneng moapostola Paulos a sa ngole a re ditholwana tsa moya empa re tholwana ya moya ke lerato le thabo le kgotso le sebete le kgauo le molemo le botshepehi le bonolo le boitshwaro. Motho e mong le mong a entseng Sesotho tla utlwisisa hore dintho tsena ke bongata ho tshwanetse ha ele hore ke bongata di be le ha re tlo bua ka tsona re se di bitse tholwana empa re di bitse ditholwana tsa moya empa lentswe la Modimo a le fose hobane ha o kgonehe hore motho a phelang moyeng a be le ntho e le nngwe fela ya tsena tse beilweng mona go tshwanetse hore dintho tsena kaofela tsona di tsamahe mmoho di nyallane hore di etse tholwana ena ka hore ka se kgethe baratuwa hore nna ke tla ba le lerato fela mme ke se be le molemo motho a nang le a ho Kreste o na le lerato mme lerato lena le mo etsa a be le molemo ho ka se kgonahale hore motho a ho Kreste a be le thabo empa a hloke kgotso yena ho tshwanetse e tsamaye le lerato tholwana ya moya ke lerato ke thabo ke kgotso le sebete le kgauo le molemo le botshepehi le bonolo le boitshwaro. Ke rata hore tsatsing la kajeno re ke re di manolle dikarolo tsena tsa tholwana ya moya re ke di shebe ka bonngwe metsotswaneng ena re nang le yona e setseng baratuwa re ke re utlwisise hore motho ya phelang bophelong ba Kreste motho ya shweleng nameng ya thakgisitseng nama mme a dumetseng moya wa Modimo go mo sebedise motho enwa o phela jwang na jwalo ka se ke hlalositse hore lentswe la Modimo a le fose ha se lentswe le ngotseng fela ka o tata ha se lentswe le ngotseng fela ka hore le fitise molaetsa moya o halalelang o etsa dintho ho ya ka tsela e tshwanetseng ntlha pele tholwaneng ena ya moya eo motho a tshwanetseng a be le yona motho ya fetotsweng ka semelo sa Modimo ke lerato mme re sheba lentswe le sebedisitsweng mona ho lerato ka ho Bebele haholo jwale testamenteng ena e ntjha re fumana hore lerato le hlaha ka mekgwa e mengata haholo jwang hobane testamenteng e ntjha boholo ba yona e ngotswe ka Sekgeriki re fumana hona le mantswe a mane a sebediswang ho hlalosa lerato ka hore ho testamenteng e ntjha lentswe la pele la lerato leo re kopane le lona ke lentswe philia mme lentswe lena philia ke lentswe le hlalosang lerato mofuta wa lerato e leng motho o na le lona bakeng sa metswalle ya hae kapa ke lerato leo motho a nang le lona ho batho ba bang mofuta ona wa lerato ke mofuta ona mo re fumanang lentswe lena la sekgowa philanthropy mme re a tseba hona le barui ba nehelane ka ditjhelete jwalo ka bo Bill Gates kapa ka bo Oprah Winfrey ho tshehetsa mananeo a itseng a thusang setjhaba mme ke mo re nkang lentswe lena philanthropy ke lentswe leo ha ele hore motho na le metswalle ya hae ke lerato lena mofuta ona lerato e motho a nang le lona ra hopola go tholwana ya moya ke lerato lena ke lerato le loreng ha le a phethahala hantle hobane mofuta ona lerato ha o ka ekwa o batla ho ba le bofokodi mofuta wa bobedi wa lerato ke ratang re shebane le ona ke ona o thweng ke storge mme ona ke mofuta ona o le reng ke lerato leo motho a nang le lona ho ba lelapa la hae
ke lerato lena leo motswadi a tla ba le lona ho bana ba hae. Ke lerato leo ke tla ba le lona ho kgaitsedi tsa ka le ho baena ba ka. Empa lerato lena le lona le na le bofokodi hobane le na le dipehelo. Mohlang ba mfoseditseng ba haeso nka ba siya ka qala ho ba hloya. Mofuta o mong wa boraro wa lerato o hlahelleng, mme moelelo wa lona lentswe lena re fumana ho Baheberu ke kgaolo ya 13 temaneng ya 5. Ke lerato lena eros, mme lena ke lerato leo motho a nang le lona ho molekane wa hae. Ke lerato la bohlokwa haholo, mme ra tseba hara beke mona ke lerato lene le ketekwa lefatsheng. Mme lerato lena eros ke lerato lena le maikutlo. Mme ke nahane ka lerato lena baratuwa ke hore lerato lena ke le kotsi ka ho fetisisa ho marato ohle ao motho a ka bang le ona for batho ba bang. Matla lerato lena moholo wa ka a ka kgona ho nka mohlankana a mo tshedisa mohokare o tletse hore a fihle ho kgarebe ya hae. Matla lerato lena ha ele hore le ka tlasa taolo ya Modimo, le ka kgona hore le bope lelapa, mme le thuse bana ba hole, batswadi ba le teng mmoho. Mofuta ona lerato moholo ke mofuta re na le ona ho balekane ba rona, moo le horeng ke bone ha o metseditse ntho e itseng, o bone molekane a thabile ka nnete, a na le maikutlo a lerato, mme boholong ba nako o fumane tsatsing leno ha ele ho entse ntho tsena tse tsa gore motho a ikutlwe bo di-statuseng mona o bone ho hlahile setshwantsho sa ho fela. Mohlomong ha ele ho na le dijo tseo di ratang mono ntate, tsatsing leno mo o hlileng o tobeditseng konopo tse hantle leratong lena, ka nnete o tlo ja ha monate. Empa fela matleng a lona lerato lena ha se lerato le phethehileng hobane ke lerato le nang le dipehelo. Mohlang o sa etsang hantle, mohlang o le foseditseng lerato lena, mofuta ona lerato wa kgona hore o tlose ho wena mme o beuwe ho motho e mong. Ke ka hore bonang dikarohano, malapa a qhalane, batho ba nang le hore ba ratana ka tsela e makatsang ke dira tsena tse hlotseng ha ba bonana ke sa ntja lekatse. Lerato lena matleng a lona le na le bofokodi, empa lerato le ke ratang ho bua ka lona la bone ke lena agape, e leng lona lerato le hlaloswang mona temaneng ena ya 20 kgaolong ena ya 5, tholwana ya moya ke lerato. Agape love kapa lerato lena agape, ke kopa ke re shebe ho Bakorinte ba pele kgaolo ya 3 mo moapostola Paulus a buang ka lerato lena. Ke lentswe la Sekgeriki le sebedisitsweng hona mona temaneng ena re leng ho yona ya 5, kgaolong ena 5 ho 22. Ke lentswe le sebedisitsweng ho Bakorinte ba pele kgaolong ya 13 moo moapostola Paulus a ngolletseng kereke ena Korinte ka lerato. Mme ha re le ho yona baratuwa re fumane Bakorinte ke ba pele kgaolo ke ya 13, mme re bala teng temaneng ya pele. Ho tloha mono re tlo fetela temaneng ya 4 le ya 6 le ya 8 mohlomong re tla ema mono. Moapostola Paulus ha bua ka lebitso ka lentswe lena kapa lerato lena le re buang ka lona agape, o re le ha nka bua ka dipuo tsa batho le tsa mangeloi, ha ke sena lerato e leng agape, ke jwalo ka koporo e llang le ha e le simbala e modumo o moholo. Ha tloha mono moapostola Paulus o hlalosa hore lerato lena ke eng, mme o re lerato le sebete, lerato le mosa, lerato ha lena mona, lerato ha lena boikgantsho,
lerato ha lena boikgantsho, ha lena ho ikgohomosa, ha le etse ho swabisang, ha le ipatlele tsa lona, ha le halefe, ha le hopole bobe, ha le thabele bokgopo, le mpa le thabela nnete, le mamella tsohle, le dumela tsohle, le tshepa tsohle, le jara tsohle. Lerato ha le kake la timela le ka mohla o le mong. Ke lena lerato baratuwa le hlalosang mona tholwaneng ena ya moya e motho ya dumelang ho Kreste a tshwanetseng a be le lona. Mofuta ona wa lerato baratuwa ke mofuta wa lerato o senang dipehelo. Mefuteng ena e mene e ke e hlalositseng, wa pele wa philia, storge, le ona wa agape, wa tshwarelo, wona wa eros, mme le wona wa bone e leng agape. Agape love o lerato agape ke lona le matla ka ho fetisisa, mme ke lona leo re tshwanetseng re le bana ba Modimo ho le hahamella. Hobane lena lerato ha lena dipehelo, ha le shebe tshobotsi ya motho, ha le shebe boemo ba motho, ha le shebe tsebo ya motho, ha le shebe hore motho ke motho ya mofuta o jwang. Ke lerato le ratang ho sa kgathalatsehe. Ke thapelo ya ka hore re hahamalle ka thuso ya moya o halalelang, agape love kapa lerato agape. Tholwana ya moya ha re tswela pele baratuwa ke thabo. Mme ha ke bua ka thabo, ha ke bue ka monyaka, hobane thabo ke ho na le phapang. Ke a dumela ho thata ho hlalosa ka Sesotho, empa ho na le phapang ha ba nkutlwisisa bakeng tsa monyaka le thabo. Thabo ena ya moya o halalelang, thabo ena e tswang ho Modimo, mme kenang bophelong ba modumedi, ke thabo e leng hore mohlodi wa yona ke Modimo ka bona. Mme thabo ena ha e kene ho modumedi, ha o kgathalatse hore maemo a jwang, thabo ena e tswela pele ho ba teng. Thabo ena ha e laolwe moratuwa ke maemo a lehodimo, ha e laolwe ke maemo a moruo, ha e laolwe ke maemo a batho, ke thabo e mohlodi wa yona e le Modimo ka bona. Mofuta ona wa thabo o tholwana ya moya o entsweng ka ona ke mofuta wa thabo e kekeng ya laolwa ke maemo, ha e tsitsinyehe. Ke mofuta wa thabo e loreng ha malakabe a thoriso a sotla modumedi, modumedi o a kgona ho tshwarella, mme a bine sefela ka ho ditshotleho, a rorise Modimo, hobane mofuta ona wa thabo ha o laolwe ke maemo, mohlodi wa ona ke Modimo ka bona. Ke ka hoo moapostola Paulus ha a ngolla kereke ya ba Thessalonike, mme re shebile teng kgaolong ya 5 temana ke ya 6, o re thabang ka mehla yohle. Thabo ena ha e laolwe ke maemo. Tholwana ya moya ke thabo. Tholwana ya moya ha re tswela pele baratuwa ke kgotso. Kgotso ena ya Jesu ha mongodi a e bua kapa seroki se bua, o re ke kgotso ena e fetang le kutlo ya motho. Lefatshe kajeno le hloka kgotso. Dinaha, mebuso, hohle mona lefatsheng ba batla ho fihlella kgotso, mme ho fihlelleng kgotso ba qala ntwa. Ha se kgotso ya moya o halalelang. Tholwana ena ya moya ke kgotso. Kgotso ena ke kgotso eo le re modumedi ha ana le yona, ha tsitsingwe ke letho. Ke kgotso le Modimo, ke kgotso le wena, ke kgotso le batho bohle, ke kgotso ya Modimo. Hang fela modumedi a sena kgotso ena ya Modimo,
a keke a phethahala hobane kgotso ena Modimo ha e laolwe ke dintho tse etsahalang. Kgotso ena Modimo ha e fihletse modumedi o e hahamalla hore a e fihlelle ho ba bang. Modumedi a nang le tholwana ena ya moya ya kgotso hohle mo a fihlang, boteng ba hae bo thabisa batho hobane ho a tsejwa hore morongwa wa kgotso o se a fihlile. Ke rata ho tsebisa baratuwa hore hang fela monga kgotso e leng Modimo a le siyo ditherisanong tsa kgotso, ha o kgathalatsehe hore re ka ba le tjhelete di le kae, hang fela Modimo a le siyo therisanong tsa kgotso, dinaha tsena tse lwantshanang di keke tsa tseba kgotso, lefatshe le keke la tseba kgotso, hang fela mohlodi wa kgotso, monnehi wa kgotso e leng Modimo ka sebele a leng siyo. Thapelo ya ka ke hore re hahamalle tsatsing la kajeno tholwana ena moya e leng kgotso. Kgotso ya pele ke hore re be le kgotso le Modimo, re be le kgotso le rona, mme re be le kgotso le batho bohle. Ha Modimo a re ne matla ka moya o halalelang hore re be le kgotso ena. Moapostolo Paulus o tswela pele hore tholwana ya moya, jwalo ka e fetoletswe Sesothong mona, e re tholwana ya moya ke sebete. Mme ke rata hore re ke motsotsonyana hore re ke re utlwisise hore sebete sena se hlaloswang mona ke nang. Ha re sheba bukeng kapa lengolong lena ha ne le ngolwa ka puo ya Sekgeriki, lentswe leo moapostolo Paulus a le sebedisang mona kapa ho hlalosa sebete sena ke lentswe makrothumia, mme lentswe lena le na le moelelo ha re le fetolela sekgoeng wa mamello. Lentswe lena makrothumia le atamelane haholo le mantswe a ka reng ha ke kadima sekgoeng patience, endurance, steadfastness, long suffering, perseverance, and slowness in avenging wrongs. So ke lentswe lena le sebediswang mona, ke rata hore ke sebedise lentswe mamello. Lentswe lena makrothumia ke lentswe le bolelang mamello. Tholwana ya moya ke mamello. Mamello ena e mamella ho le thata, mamello ena e mamella e sa amohelwe, mamello ena e mamella ho nyolosetsa. Boroneng ba rona ha re na matla a ho mamella, ha re na matla a ho mamellana, ha re na matla ka borona ba rona ntle le thuso ya moya o halalelang ho mamella ditshito tsa ba bang. Empa tholwana ya moya ngwaneso ke mamello, makrothumia. Moelelo o beuweng mona ke mamello. Ke rata ha e fetoletse ho thwe ke long suffering ka sekgoeng. O kgona ho mamella le ha e le hore motho o tenne, re buile ka mefuta ya lerato, ra tseba le lerato mono ha re na le balekane ba rona re sitelwane. Mme nakong e ba o thola hore motho o na le bofokodi bo itseng, molekane o na le bofokodi bo itseng bo e le horeng motho ha o kgone ho butlwisisa. Empa fela ha motho a ena le tholwana ya moya ena ya mamello, o kgona ho mo mamella bofokodi bona ba hae. Mme ho mamella bofokodi bona ba molekane wa hao a se ntho e le horeng o hlahile le yona, ke ntho ka e buang ke moya o halalelang. Mamello ena ke lerato le kgonang ho mamella tshotleho, ke lerato le kgonang ho mamella bofokodi ba bang, ke lerato le kgonang ho mamella le sa rate ho iphethetsa. Tholwana ya moya ke kgauho. Kajeno lefatsheng batho ba bangata ha ba so tsebe ho hauhelwa, batho ba bangata ha ba so tsebe ho bona motho a kgonang ho ba utlwela bohloko. Lerato le nyametse hobane batho ha ba sana mohau. Tholwana ena ya moya ha se fihlelletse mokreste, e mo etsa hore a fetohe mme a hauele ba bang. Kgau ena ho Modimo re bona ka ho tshwarela dibe tsa rona.
Re bona tshwarelo ya dibe tsa rona e tswang ho Modimo e re fetolang hore re be batho ba nang le lerato, ba nang le kgauo, e le yona eo re tshwanetseng ho fihlella hobane tholwana ya moya, motho ya fetotsweng ke matla a moya o halalelang o na le kgauo. Ke rata re potlake re kgone ho di phethela taba tsena baratuwa, mme re shebe hape ho tswela pele tholwaneng ena ya moya. Tholwana ya moya ke molemo. Lefatshe le nyoretswe molemo. Molemo wa Modimo, ha mongodi e mong a ngola o re molemo wa Modimo ke boholo ba lerato la ona le tlosang tshabo, le tlisang bophelo, mme le fanang ka tshepo ho bohle ba mo tshepileng. Molemo wa Modimo, ha moshare ke rata ho bona sefahleho sa hao ha re shebile ho Exodus 33 kapa Exodus 33 le Exodus 34. Modimo ha feta o re Moshe ke tla feta o bontshe molemo wa ka, mme ha feta o itlhalosa Modimo ya mohau, Modimo ya mamelang, Modimo ya tshwarelang, Modimo a etsang tsena. Re bona molemo wa Modimo ka boyena ba hae. Molemo ke sefahleho, ke boteng ba Modimo. Molemo o betere kapa molemo o bonahala haholo ha o bontshwa ho feta ho hlaloswa. Hohle mo Modimo a re dumellang re be teng baratuwa, ke thapelo ya ka hore re bontshe molemo, re be ba molemo. Molemo ona o theoha ho Modimo, mme o kena ka ho rona, o re fetole, mme o re thuse re be molemo ho ba bang. Tholwana ya moya ke botshepehi. Botshepehi tsatsing la kajeno, lefatsheng leo re phelang le lona, ke ntho e hlokehang haholo. Ka hare ho mepuso, ka hare ho marena, ka hare ho tsohle dikolo, ka hare ho dipetlele, ka hare ha hona botshepehi. Botshepehi ke ntho e hlokahalang lefatsheng le re phelang ho lona. Empa motho ya tswetsweng ka moya o halalelang, motho ya fetotsweng ke moya o halalelang, o tshwanetse ho ba le botshepehi. Botshepehi bona bo hlokahala le ka ho kereke moo re rapelang teng baratuwa, hobane batho ba peile bona pele, batho ba ratile bona pele, mme ha boyo botshepehi. Botshepehi bona bo ka kgona ho tliswa fela ke moya o halalelang. Botshepehi, ha mongodi ona o hlalosa George Brown, o re botshepehi ke lerato le phethisang ditshepiso tsa lona ho sa kgathalatsehe hore ditlamorao ke dife. Batho ha bana botshepehi, empa botshepehi ba moya o halalelang ha bo kgathalle hore na ke mang a bo shebileng, hore ke mang ya sa bo shebang. Motho a tswetsweng ke moya o halalelang o na le botshepehi lekunutung moo mang kapa mang a sa boneng, empa Modimo ya bonang. Motho ya nang le botshepehi bona, ha e le go sebeletsa mmuso, ha nahane le yena le balapa la hae, a utswe tjhelete ya setjhaba hobane o na le botshepehi, mme wa tseba hore Modimo ya bonang lekunutung o mo shebile. Lefatshe le hloka botshepehi. Tholwana ya moya ke botshepehi. Tholwana ya moya ke bonolo. Lefatshe le ntse le hloka batho ba bonolo. Ha re bua ka bonolo, re bue bonolo bona ba nkuwa monyetla. Re bua ka bonolo ba boikokobetso, bonolo bo dumelang ho rutwa ke Modimo, bonolo bo dumelang ho laolwa ke Modimo, bonolo bo nang le boikokobetso, mme bohle ba bo bonang ba rate ho rata Morena. Ke thapelo ya ka hore Modimo a re nehe bana beso bonolo bona. Moapostolo Paulus a ngola bukeng ya Bafilipi, o bua ka hore bonolo bona bo fihlile, bo kgona ho re thusa hore re lekanya ba bang ho fetisa ba rona. Bonolo bona bo re na boikokobetso hore ha se nna ya tshwanetseng ho tuma, mme ho kampa ha tuma ba bang, ho kampa ha tuma Modimo. Boikokobetso bona bo tliswa ke bonolo bona. Ha Morena re ne bonolo bona, ya ho qetela re shebanang le yona tholwaneng ena ya moya ke boitshwaro. Boitshwaro ke lerato le nang le boikarabelo, le bile le tlasa taolo. Lefatshe kajeno
le babatsa lefatshe kajeno, le rorisa batho ba senang boitshwaro. Ha motho a sena boitshwaro ke hona ka tsebahalang. Ha motho a sa apare, motho a sa etse dintho tse lokileng, motho a tletse botawa, motho a etsa dintho tse hlalositsweng ke moapostola Paulos tsa hore ke mesebetsi ya nama, ke hona motho a tumang haholo. Empa tholwana ya moya moratuwa ke boitshwaro. Thapelo ka kore tsatsing la kajeno re hloke re hahamalle hore re be le tholwana ena ya moya ya boitshwaro. Hobane re na le tholwana ena ya moya ya boitshwaro, dintho tse ngata tseo re shebaneng le tsona, malapa a qhalanang, bokweta, dintho tsena tsohle tse mpe tse etsahalang lefatsheng di ka fela ha ele hore re na le boitshwaro. Tholwana ena ya moya e kebe seo re se hahamalletseng. Ke kopa di siya mona tsena tsa tholwana ya moya, mme ke dumela hore Modimo ya nang le matla ohle a ka re thusa hore re be le tsona. Moapostola Paulos ha qetella bukeng ena ya Bakgalata, mme kgaolong ke ya 6 re shebile teng temane ya 9, o re re se ke ra kgathala ho etsa hantle, hobane re tla kotula nakong ya teng ha re sa tepelle. Ka baka leo, ha re sa na le sebaka, a re etseng bohle hantle, empa haholo ba ntlo ya tumelo. Ke kwala ka pale ena baratuwa, ho na le ngaka e la fihla Afrika ka dilemo tsa bo 1800s, lebitso la hae ne le David Livingstone. Mme David Livingstone ne le ngaka ya ena hlahile ka mona ka Britain, mme a tsamaisa efankgedi a fihla mafatsheng, mme a thusa batho mono kontinenteng ya Afrika. Ho thwe monenwa David Livingstone e ne se motho a kgonang ho bua dipuo tsohle tsa tsena tsa Afrika o metsaneng ena Afrika mo ana ya teng. Ho thwe le batho ba ana ba thusa alafa mafu a bona, batho ba ana ba thusa ho aha dikolo, dintho tse jwalo, na ba sa mo utlwisise hantle ha bua ka baka la puo. Empa ntho e le nngwe fela batho ba nana ba kgona ho utlwa ke lerato la monna eno. La bana ba sa kgone ho utlwa hore sa se buang ke eng, empa mohau ona wa monna ona batho ba nana ba kgona ho utlwa. Lerato le boitelo le boinehelo bona David Livingstone a nana le bona bakeng sa bona, ke bona ono etsa hore ba mo utlwisise. La ba ka ba kgona ho ba le moqoqo le ena, empa lerato ebile yona puo e bana ba utlwisisa ho monna eno. Mme ke thapelo ya ka hore bohle ba dumedi tsatsing la kajeno ba phehella tholwana ena ya moya, hore ha re ya re phatlalatsa ditaba tsena tsa molemo, re kena dimetseng le metsaneng, le ha ele hore ha re batho ba merabe eno, le ha ele hore ha re batho ba buang puo ya metse eno, empa lerato lena, tholwana ena ya moya e tswang ho moya o halalelang, ebe yona re thusang hore re bue taba tse molemo ka lerato. Tholwana ya moya ke lerato, ke thabo, le kgotso, le sebete, le kgauo, le molemo, le botshepehi, le bonolo, le boitshwaro. Ha Morena re ne tsona tsatsing la kajeno, a re fe matla hore re di fihlelle baratuwa, ha re inehele ka tsohle tse re leng ho sona, tsohle tse re nang le tsona, re dumelle moya o halalelang o re fetole, mme tholwana ya moya e hole ho rona. Re se kgathale mo etsa tse molemo ho fihlella Modimo a re kopantse hape baratuwa. Ke thapelo ya ka hore tholwana ya moya e tswele pele ho hola ka ho rona, mme re etseng thapelo. Modimo ya tshepahalang, Modimo ya sa hlolweng ke letho, Modimo ya sa lengana le rona, ntate re a leboha tsatsing la kajeno hore re ka tla ho wena mmoloki ya lokileng, hore wena ka moya o halalelang o ka kgona ho re fetola Modimo lefatsheng le hlokang batho ba etsang tse molemo, hore ka baka la moya o halalela re ka etsa tse molemo. Lefatsheng le hlokang lerato Modimo ya lokile rona o ka re nea lerato. Ntate ke a o rapela, bohle ba mametseng, bohle ba buhileng, bohle ba nkileng motsotso ho utlwa lentswe lena, ke thapelo ya ka Morena a lokile go ba fetole. Le nna Modimo ke inehela matsong a hao,
nthuse ntate ke be le tholwana ena ya moya, ke hahamalle ka matsatsi ohle hore qetellong Modimo ha o tlile o tlo lata setjhaba sa hao bohle Modimo a lokileng le rona re ke re be teng. Ke a leboha ke hona ntate, ra o nehela Modimo nka sebaka o etse mosebetsi lebitsong la mopholosi Jesu a tla bakwa ka ho sa feleng. Amen. Re lebohe moholo, mme ke kgutlisetse marapo ho wena Modimo. Amen. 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 Ka nnete moholo wa ka ho leboha nna haholo ke ka thuto e monate eno e hlakileng ye ehlileng e tebang haholo ka tholwana ena ya moya, ebile o hlokomedisa hore ha se le ditholwana, ke tholwana e le nngwe fela eo e mong le e mong a lebeletsweng hore a be le yona, ke lerato, ke thabo, ke mamello, jwalo jwalo. Mme re ratile le ka tsela eo re fileng mefuta eo e fapaneng ya lerato, bo filio, bo agape, jwalo jwalo. Ka nnete re lebohile haholo, e se ka Morena Modimo a ka tswela pele ho hlonolofatsa moholo wa ka le ho hlonolofatsa le mosebetsi wa hao ka ho leno la Borithane ka mono ka ho leno la Scotland. Serame se ke sa feta ka wena. Empa ha re le mona Moea motle re lebohe ka morao leboha ntate Mokhitli, re lebohe Morena Modimo e leng yena eo ha ile hantle a ntseng a re tswepilela boholo bona, a re fa boholo bona ka molomo wa batho ba fapaneng, mme tsatsing lena was no different. O ne a sebedisa leleme le molomo wa ntate Morake. Re lebohe le wena Mohi ka nako e iphileng yona hore o tlo ba le rona le nako o dulang o ipha yona beke le beke hore o tlo re mamela hore tshehetse re thabela ditlatsetso le dipotso tsa hao ka dinako tsohle. Ke lebohe le ba ntseng ba eme ka moraka ka mona, ke ntate Seiso Mokhitli le ntate Moribele Thapa ya reng ho wena ha e phaphathwe ke wa hao wa ka mehla, thapelo ya letete la mohale wa mokgatjhane. Ho fihlela nako e tlang ha re teana ka nako e tshwanang ka tsela e tshwanang, Morena Modimo a dula ntse a o hlonolofaditse.